Señor. Si nos alsa bo e meinto, Dios. Abo lanta un tumba abou. Oh, segun nos a halsa bo e meinto, Dios. Manera e kolebra wòrdu halsa den desierto, Señor. Oh, awe meinto, Dios, lanta un for di depreshon. Segun mi ta halsa bo e meinta, oh Dios. Saka un di e pos di soledat, e pos di soledat, e pos di depreshon, e pos di skuridat, o Dios. Segun mi ta halsa bo e meinta, saka un for dje pos di desesperashon. O Señor, saka un matrimonio e meinta, un relashon di pareha, o Dios. Libra un yu mará na kadenanan, un persona, un hóben, o Dios, ku mester di liberashon awe, Señor. Segun mi ta halsá bo awe meinto, Dios, abo impartí donnan, impartí abilidat, impartí fortalesa, o Dios, impartí di bo Espíritu, Señor, den i riba bo yunan. Si bo a primintí ora bo ta bai, lo bo manda e otro Konsolador. I lo e ta ku nos i den nos. I bo a bisa nos, si nos mes sa di duna bon regalo nos yunan, kuantu mas abla lo bo Espíritu tur esnan ku pidié. Yahweh nos mester di dje, Señor. I mi ta sigur ku el a impartié den e sala aki awe mente, ruman, segun bo ta skucha. Prepará pa bo te un bia mas, ta un ministerio habrí pa tur hende. Bo no mester ta katóliko, ni adventista, baptista, pentekostal. Ruman, this is not about denomination. E no ta cuenta di nomber di religion, Methodist, Baptist, ta asunto di evangelio eterno cu mester yega na tur hende, bashando abao tur barera di prehuicio. Esey ta e ministerio di poder. P'esey bo ta welcome awe mainta pa worship e Dios cu merece den e tempo cu e aparta for di principio santifica. Pa rekonosé komo Kreador, komo Proveedor, komo nos Dios di bèrdat. O Dios, sea halsá, mi Dios, riba tur otro dios. Risibí tur honor i tur e gloria, Señor. Oh, we lay our crowns, God, and we worship you. Oh, bisa awe meinta, sea halsá, o Dios. Dios, ora nos mira bo tur otro Dios, Señor, impartí awe, Dios, poder. Impartí bo Espíritu, Señor. Manda consuelo awe meinta, Señor. Manda paz den un cas ke mi den turbulencia, Dios. Duna poder, o Dios, pa kibra cadenanan, ataduranan di picá, di debilidad, di vicio, Señor, cu tin meimei di e pueblo, Dios. O Dios, awe meinta, Bo a bisa, Bo a primintí nos ku si nos tin fe, manera simia di mòster, nos lo hasi kosnan maravioso. Nos bidi seronan kita, nan lo kita, o Dios. Awe meinta duna pueblo fe. Fe ta kere Dios su palabra. I awe mi ke bisa bo, Señor ta bai ekipá bo. Bo ta bai risibí den e lugá aki den e nòmber di Señor, pasobra Dios no ta faya. Poder. Pa tur kos, tur kos bo por. Oh, mi tin papia na hendenan ku a pensa awe ku tin kos bo no por, ku bo a entregá. Esaki si mi no por, e piedra aki si mi no por kita, awe ki bisa bo. No ta akaso tin algu imposibel pa Jehová? Tin algu imposibel pa bo Dios? Awe ki bisa bo, bo fe, bo fe ta hasi kosnan sosodé. Pero fe ta mas ku un palabra. Fe, e muher a keda 12 aña largu bai tur kaminda. 12 aña ta sangra, el a bai tur dòkter, e mester a give up. Ma e di, Si mi bai kaminda Hesus ta, si mi tòch e zòm di su bistí, loke ta imposibel, loke a parse imposibel, loke tabata imposibel, lo sosodé. E ta bisa, Mi ta bai kaminda Hesus ta. Awe mente mi sa kiko ta difísil. Kiko bo lucha kuné popi tempu? Malesa, tristesa, doló, amargura, bashí, un sintimentu di bashí, un soledat. Kiko bo lucha popi tempu? Awe proponé pa bo lanta bin na e pia di Kristu. Proponé pa bo lanta awe mente esei ta fe muher di mi ta lanta bai kaminda e ta. Yo la bai kaminda e ta. Ora e hòmber bai Siloam, p'esei fe ta eksigí un akshon di fe. Símbolo di bo obediensia. ku bo ta kere Dios di bèrdat. Si bo ta kere Dios awe mainta, bo tin mester di poder pa kualkier kos awe mainta, ruman. Sali bo kas bo bin, bo tin mira maravianan. Tin invitá bo awe un mainta maravioso. Awe ta yamada na hendenan ku ta pensa ku nan no por. Hendenan ku a pensa ku no, ta imposibel. Hendenan ku a give up. Hendenan ku a determiná pa mi ta frakasá numa. Pa mi tin suerte, mi tin mala suerte. No, tur kos bo por den Kristu, ruman. Dios bendishoná bo awe si bo ta skucha i tende, pero prepará pa e mainta maravioso poderoso aki. Oh Dios glorioso, I give you praise. I riba di shumainta aki djasabra diestres di januari aña binti 24 si den nomber dje unico Dios berdadero e Dios di diosnan Señor di señornan Rey di reynan e Dios di tur loke nos ta yama Dios e gran Elohim gran Yahweh Jehová Den tur su dimenshon i den tur su nòmbernan, e Eterno, e Invensibel Dios, e Dios Todopoderoso, e Dios Omnipresente, e Dios ku sa tur kos, ku tur kos por, Jehová nos pas, Jehová nos Sanador, Jehová ku su presensia ta huntu ku nos, Shamá, Jehová Rafa nos Sanador, Jehová nos Provedor, awe Jehová Jireh, Jehová Shalom, nos pas, nos viktoria, awe mei den e nòmber di e úniko Dios berdadero. Den nòmber di Jesucristo, nos Señor, e Palabra ku ta tene na prinsipio, ku a bira karni, ku pa medio dje tur kos a wòrdu kreá, i nos a mir'é komo e unigénito Yu di Dios, ora Dios ta manifestá den parsementu di karni di piká, komo ofrenda pa piká. I e Dios ta enkarná i nos ta mira Hesus komo e Salbador. Esun ku ta muri na e krus tuma piká di humanidat, paga e preis ku piká ta eksigí ku ta morto eterno, kanselá nos debe, tuma riba dje loke piká meresé i pa nos haña hustisia, bida i salbashon for di dje, birando nos Salbador di piká, di kondenashon i di morto eterno. Den e nòmber di Hesus, e Salbador. Den nòmber di kende tin salbashon awe mainta i speransa. Den nòmber dje Spiritu Santu e Konsolador primintí duna na nos, e otro Konsolador, e Spiritu ku duna bida, e Spiritu ku su presensia ta hasi diferensha manera alabansa di bisa awe mainta. Mi ta saluda bo, kerido oyente. Mi ta saluda bo, fiel siguidó di página, paginanan di Facebook. Ministerio Ora di Poder, Radio Delta nuebe di shete FM, Pagina di YouTube Ora di Poder, Basilachel punto com o cualkier plataforma we mainta. Desea bo un djasabra y un fin di siman sumamente bendicion, bendiciona. Ta mi oracion cu e Dios cu a priminti di recompensa esnan cu busca, e Dios fiel cu no ta faya, e Dios cu a hura cu tur loke el a priminti e ta cumpli. Ta mi orashon ku awe mente bendishoná bo, e rekompensá bo búskeda di dje awe mente, e konsolá esun kibrá awe mente, e lanta un tumbá abou awe mente, e multipliká goso di un ku tene bon, e yena e bashí duna bo e fontein di awa ku ta brota te den bida eterna. Ke kambia atmósfera awe mainta di tristesa, luto i kambia den baile i goso. Ke kambia derota i frakaso den éksito i viktoria awe mainta. Ke kambia bo manera di mir'é, en bes di mir'é pèrdí, mira bo komo mas ku vensedor den nòmber di Hesus. Felis mainta riba e dushi mainta aki. Bo ta sintonisando Radio Delta FM. Transmití riba frekuensha modulá den 92.7 megahertz. Nos tin nuebe or i diesinku minuut awe meinta. Bo sigui nos página di Facebook, manera nos a menshoná anteriormente. I bo ta den e Ora di Poder. Presentá pa Ministerio Ora di Poder awe mainta. Ta nos konvikshon, ta nos orashon ku Señor ke parti poder di bèrdat. Awe mainta tur kos rondó di e senter sentrá rondó dje tema Tur kos bo por den Kristu ku ta duna bo fortalesa. Tin den bo depositá grandesa, fortalesa. Tin na bo akseso. Bo tin akseso na poder todopoderoso. Bo tin akseso na poder sin límite, ruman, pa bo ta mas ku vensedor, triunfadó, pa move tur opstákulo, pa derotá kualke enemigu paden òf di pafó den e nòmber di Hesus. O Señor, laga bo gloria babe meinta. I mi ta bo sirbidó evangelista Ashley Sene babe meinta den e ora di poder. Ta mi orashon ku di bèrdat Dios bendishoná bo. Ku segun bo ta skucha awe mester plan pa bo tei presente pasobra kaminda dos òf tres ta reuní i nan kuminsá alabá nan Dios, dos òf tres reuní den buska su presensia Señor ta manifestá. I kaminda alabansa, Dios hole alabansa, e hole orashon e ta bin aden. I e ta bin aden mi ke bisa bo, manera e dia el a sakudí e prizòn, awe el e papia, el e sakudí, el e duna poder pa kibra kadenanan, basha abou fòrtinan, kos por a lanta kontra bo den e nòmber di Hesus. Felis mainta den e nòmber di Hesus. Dios bendishoná boso tur e mainta dushi i agradabel aki. Yes God. Si Señor tuma over Señor. Nos kier mira bo gloria di berdad Señor. Lag'e ba Señor. Yes. Pestan cu awe mainta ta celebrando bo cumpleaños o cualkier aniversario cu Dios bendiciona bo cu bida cu salud. Cu Señor haci bo prospera den tur area di bida. Cu e Dios di paz. E Dios ku ta kambia sirkunstansianan bendishoná bo ku añanan mas di salud, di prosperidat. Ku den tur área di bida bo relashon ku hende, bo relashon ku Dios por prosperá, alkansá nivelnan ku hamas bo a konosé promé den e nòmber di Hesus. Yes, awor si. Spirit di Dios sea bon bini. Pa bo klanta bo mi ainda tristu i deskonsolá. Ta mi orashon ku e Dios di konsuelo konsolá bo. Esun ku a primintí di kolektá bo lágrima den su butishi. Esun ku a bisa lo mi kambia bo lamento, bo tristesa, bo luto, bo yoramentu den goso i baile. Esun ku a bisa lo mi drenta na bo un pas ku ta surpasá komprondementu, ku e konsolá bo obviamente. Den un forma speshal mi ta roga Dios pa konsuelo pa tur ku awe mester hiba sernan stimá òf mañan e dianan aki sernan stimá ku a pèrdè sernan stimá òf pèrdè un relashon importante, ku Dios ta bo konsuelo den un forma partikular i speshal. Ta kòrda mi amigu i mi rumannan. Mama i tata di e hobensita ke siman ke pèrdè su bida, ta mi orashon ku Dios konsolá boso. Boso ta profundo den mi orashonnan i mi sa ke Dios ku ta komprondé tur kos i Dios ku sa tur kos, ku Dios konsolá, ku Dios fortifiká, ku Dios seka boso lágrimanan. Ku e tempu ke ta duna, ku e tempu ke ta duna di bèrdat, ke por hasi algu maravioso den boso. I ta nos orashon i konvikshon ku e yu ei a deskansá den Señor. Pasobra nos ta sigur ku e tropètnan lo zona i esnan ku a bai den Kristu lo lanta atrobe. P'esei, ruman, sigurá bo mes ku na final bo bida ta skondí ku Kristu den Dios, pasobra e ta bin bèk. E Señor mes lo bai, esun ku a triunfá riba morto. E mes lo baha, Pablo ta bisa den Prome Tesalonicanan. Señor ta bisa e mes lo baha cu e trompet di Dios y e bos di arcangel, y esnan cu a muri den Cristo lo lanta prome. Ki no ta tur, ta esnan cu a muri den Cristo. Ta p'esei ta importante pa bo sigura bo bida den Cristo Jesus solamente. Pa bo tin e seguro di bida. Tur otro seguro ta seguro di morto. Ma e seguro di resureccion ta e seguro di bida den Cristo Jesus solamente. Cu Dios consola tur otro cu ta yora awe mainta. Ku e Dios ku ta wòrdu konmoví ora e mira lágrimanan. Pasobra Hesus ta manifestashon di Dios. Ora el a mira un muher ta yora e morto di su úniko yu hòmber, Beibel ta bisa el a wòrdu konmoví, el a haña kompashon. Ora el a mira Lázaro, úniko ruman hòmber di Maria i Marta, el a yora, el a wòrdu konmoví profundamente. E Dios e sirbi, un Dios empátiko, un Dios ku si bo binse ka dje e ta komprondé idioma di lágrimanan. Yahweh mente pa tur e personanan ku mester di un palabra dje Señor ei, awe tin mensaheronan ku kier ministrá na bo. Bo ta mester di un palabra di konsuelo, di fortalesa, awe meinta nos mensaheronan, nos e bo bo prayer partner te awe meinta. Bo pareha di orashon bo di bin di akuerdo ku bo tebe mei. Kuminsá yama ocho seis nuebe bintiun sinkuenta òf tres bia ocho sero un. Kere Dios awe meinta. Yama ku fe. I Palabra di Dios ta bisa si boso bin di akuerdo pa kualkier kos Señor ta hasié. Kere Dios awe meinta. I prepará pa su palabra awe meinta. Segun bo ta skucha e programa ki prepara bo TV mente, e numbernan ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho seru 20. Pa bo ka lanta awe meinta enfermo, malu, ta mi orashon ku e man poderoso di Dios, Jehová ku ta sana su pueblo, Jehovah Rapha awe meinta touch bo, heal bo, deliver bo awe meinta. Libra bo di doló, aflikshon, loke sea. Si e ke, e por saná bo mainta, restorá bo salud. Ta nos deseo ku di bèrdat e intervení. Pero Señor, bo boluntat sosodé awe mainta. I pa abo kisas ku e malesa ta króniko o terminal, ku no tin speransa mas, mi ke bisa bo, Dios tin e último palabra. Pero sigurá bo mes ku bo tin seguro di bida, pasobra e ta resurekshon i e ta bida, morto lo bin pa nos tur. Algun komo yòn, algun adulto, algun pero aki shen aña práktikamente niun ku tei lo tei. Tambe lo bin pa nos tur. Sigurá bo mes ku bo tin e resurekshon, e don di resurekshon, e don di bida eterno ku ta den Kristu Hesus solamente. No muri pafó di Kristu. Amèn. Ku Dios konsolá. Fortifiká ku Dios ta nabe pas di paden ku ta surpasá komprondementu, ku por enfrentá kualke krísis, kualke informashon ku e pas di Dios ku ta surpasá komprondementu. Pa un famia wè meinta un relashon den krísis, un hende ku su finansas, relashon di pareha, relashon ku yu, un hende den un tempestat awe, bientunan a bòltu kos ta kontrario. Bo ta manehando, bo ta den un tormenta, ruman, bientunan ta supla. Oh, welek ta kòrta ei fo. Bos ta zona i ronka, e awanan ta brutu. I bo ta sinti ku e barku ki ta bai sink. Atakenan di tur banda riba bo barku, yam'é bo finansa, bo yunan, bo relashon di pareha, di matrimonio, bo mainta. Den e nòmber di Hesus mi ta invitá bo awe, mi ruman. Lanta e gigante ku ta den e barku. Awe ke bisa bo tur kos bo por. Tur kos bo por den Cristo na bo fortalesa. Pasobra si bo bisa Señor lant'é manera nan lant'é e dia ei, nan di kuné no ta duelbe ku nos ta peresé. Dis yama riba dje. El a bula lanta. El a reprende, el a halsa su man bisa, Bientunan, silensio! I di repente tur bientu, tur ola mester a obedesé su bos. E Dios ku bo ta sirbi, e ta bo Dios. I awe mei den e sala aki, e ke pronunsiá silensio. Bin ku bo karga, bin ku bo tormenta, bin ku bo doló awe meinta. O, bin ku loke ta kousando bo miedu, ansha, strès, preokupashon awe meinta. Bin ke sirkunstansha kontrario aki, bin manera bo ta, obviamente, den bo tormenta, pero bin den e bientu, pero bin saka dje. Bo gana di entregá, pero bin saka dje. Débil, tumbá eibou, pero lastra bin saka dje, obviamente, ruman, den e nòmber di Hesus. Hesus lo rospondé bo, lo bo lanta. Lo e lanta, awe, lo e lanta i deklará silensio den bo bida. Nos ta mira esei tur siman, kada bes ku e porta aki habri. Djasabra meinta, djadumingu meinta, djarason anochi na Bible study, Señor ta hasiende. Nos ta den un tempu speshal. E di evangelio aki lo termina ku gran poder. E awaseru la ta yobiendo, nos ta sintié. Señor ta hasiendo den e di dos yamado aki. E awaseru laat, e di dos, mi a bisa bebe e di dos, wak e bon. Ora Dios bolbe yama bo pa algu nobo, e ta hacié mas grandi ke promé bia. E ta hacié diferente. Manera ta parcé bon den su bista, e trahadó di klei e por bolbe traé un bia mas. Manera ta parcé bon den su bista, no di hende. Mi ta alabá bo, Señor, awe di bo presencia meimei di nos. Danki pa e libertad ku duna un mará na kadena awe meinta, si bo tambe ta mará na kadenanan awe meinta. Abo mará na ataduranan, kadena di bisio, di debilidat, di piká, kosnan ku bo a heredá, kos ku bo no ke mas. Bo ta bisa, Mi no kier ta asina aki, pero bo no sa kon kambia. Abo luchando ku rasgo di karakter, luchando ku bisio, adikshon. Abo luchando ku pensamentunan malo, luchando ku depreshon, ku soledat. Abo luchando ku kosnan den bo mente awe mainta. Ta mi orashon ku e Dios ku si por. E Dios ku no tin nada imposibel p'e awe mainta intervení i hasi diferensha marká den bo bida. Ku e Dios ku pone bo poder i outoridat pa mara tur kos, mara nan den e nòmber di Hesus. Ku Dios bendishoná bo inmensamente awe mainta den e nòmber di Hesus. Ku Dios bendishoná bo ku pas, ku goso. Ku Dios intervení awe meinta, hasi bo triunfá riba bo mes. Abo mará na rabia, odio, ayer, ku Dios hasi bo liber awe. Abo luchando ku kualkier kos, bo ta bisa no Señor no mas. Ku E revelá Su mes, hasi bo liber den e nòmber di Hesus. Awe meinta mi ke invitá bo tur persona ku kualkier petishon, awe nos ta bai resa, pasobra kos ta bai sosodé. E tema awe meinta Tur kos. Pa Jehová no tin nada imposibel. Ban p'e. Awemente e tema ta Tur kos bo por den Kristu ku ta duna bo fortalesa. Ta mester yama na personanan ku ta pasando, ku ta enfrentando algu na bo bo miedu. Bo mester di forsa pa vense debilidat, tristesa. Tuendo ku awemente bo ta opstákulo, kontratiempo. Bo baba lucha te ba kansa. Wende luchando meimei ku debilidat, piká, bisio. Wende luchando ku soledat, depreshon. Wende luchando ku pobre, kontra pobresa. Awe mi ke invitá bo pa bo pa bo apropiá, pa bo risibí, pa bo risibí. Pero palabra di Dios bisa kaminda dos òf tres bini di akuerdo kualkier kos Señor ta bai intervení. Awe mei bo tin mester di poder. Yasi orashon. Yama wei meinta. Paso si bo por, yama wei meinta. Wende primi di tur banda. I pa tur sirkunstansha wei meinta. Ku e Dios fiel a kumpli su promesa. Pa abo kisas ku tin tur loke mundu ki por duna, bo di, Mi no ta kai bou di niun dje kategoria. Ruman i sena e despensa. Pero mi no ta kai bou di niun dje kategorianan ei. Pero mi ke pa bo sa, Hesus a bisa un muher na un pos un bia. Tur awa ku bo bebe bo ta bolbe haña set. Tur ser humano tin un bashí. Bo por tin tur kos material dje mundu aki. Si no puntra esnan ku tin tur kos, ku tin tur loke mundu por duna, bo ta bisa pero mi tin un bashí. Tin un búskeda ku ta sigui, nan ta sigui buska den plaka, den plaser pa final di kuenta realisá ku ta trae bientu nan ta kore, bo no ta gara nada. Awe mainta, Señor bisa bo, Ma si bo bebe e awa ku ami lo duna bo, si bo smak e awa aki, nunka mas bo alma lo tin set. Esta bo awe mainta bin n'e fuente n'e lugá aki awe mainta. Bin n'e fuente di fortalesa aki. Bin tuma e awa aki awe mainta, ruman, lo bo no tin set mas. Lo bo papia manera muher ke bisa, Bin mira ken ma, bo lo bo invitá otronan bin mira manera hopi ta hasiendo. Bin mira ken m'a topa. M'a topa e Mesías. M'a topa e Ungí di Señor. M'a topa e Cristos. M'a topa Señor. El a hasi un kambio den mi bida. El a konta mi henter mi bida. El a lubidá mi eskuenda di abo. Manera apòstel Pablo ta bisa, Tur loke tabata ganashi pa mi, mi ta konsiderá komo pierde kompará ku loke awe mi konosé. Dios bendishoná bo awe meinta. Mi ke invitá bo tambe dos hombernan di orashon pa kualkier petishon. Un persona den un situashon difísil awe meinta, di kualke índole ke ta, awe si konfia Dios manera e tema ta tur kos bo por den Kristu ku ta duna bo fortalesa. Awe Señor ta duna bo fortalesa pa vense, pa sigui padilanti, pa kita e opstákulo, pa vense e enemigu ku a lanta kontra bo aki, pa vense e malesa, e kanser. Awe ke na bo forsa pa bo triunfá riba bo mes, triunfá riba soledat, triunfá riba depreshon, triunfá riba kosnan ku bo pensa bo mes no por, triunfá riba ehérsitonan, triunfá riba flechanan, armanan formá kontra bo lo no ta prosperá. Pero abo ku no por yega awe meinta pa tende e palabra. Pasobra mi ke bisa bo algu ta pasa, fe ta bin dor di tende. I Señor a kaminda dos òf tres ta reuní ta meimei di nan. I kaminda e Spiritu di Dios ta, tin libertat. Esun Spiritu di Dios ta riba mi, tin libertat. P'esei bin awe mainta i eksperensha ku bo por tur kos. Bin risibí fortalesa awe mainta, konsuelo, den e nòmber di Hesus. Pero esnan ku no por, pero awe mainta mester di Dios. Bo den un situashon difísil, fèrfelu den kualker ángulo di bida. Awe mainta yama e numbernan tres bia ocho sero un binti, nos lo depositá bo nòmber, bo sirkunstansha den e kaha di orashon. I ta nos konvikshon ku segun nos ta resa awe mainta, Señor fortifiká bo. E pone Su man bisa bo, Mi ta ku bo. Tin un hende den un fòrnu bo ta pensando awe mainta ku ta bai kima bo sigur. Bo por vense e fòrnu ki tambe. Tin un hende krusando un riu, pero e awanan bo ta sinti bo den e punto di bisa e awa ki si ta bai lastra mi bai kuné. I bo na punto di laga lòs tuma laga awa lastra bo bai kuné den pèrdishon. Awe mi bisa bo por kor e riu aki tambe, bo por vense esaki tambe, e laman kòrá aki tambe bo por krusa. Paso fiel ta esun ku a primintí bo. No tin nada imposibel pa mi. Dios bendishoná bo awe. Kuminsá yama e dos numbernan di orashon, tres bia ocho, pa awe mende bo sirkunstansha tambe ta depositá den e kaha poderoso di orashon. Tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe 21 sinkuenta. Ke bo por spera awe mente? Pues mi ta invitá bo si ku bo ta skucha, prepará pa bo tei den ministerio di Momento di Bèrdat. Prepará pa bo tei awe mente. Miéntras mi ta invitá bo tambe p'e pa bo tei tempran na tempu pa bo Eksperenshá e alabansa, Señor, e di drenta mi plenchinan ku alabansa, drenta mi kambernan ku alabansa. Ke mi alabansa ta parti inda, e Dios ta deseá, e di mi ta habitá, e no ta eksigí. Mi ta bisa mi ta sinti bon ku bo alabansa. P'esei sigurá bo ta partisipá den alabansa tambe, bin na tempu, e orashon, e momentu poderosísimo di orashon. I ora esei ta sèt, Señor ta kla pa intervení. Meskos ku bia pasá el a prepará atake di sorpresa, el a sakudí e prizòn. E ta kla pa papia awe i mira kosnan grandi pasa i sakudí kosnan den bo bida. Sakudí derota. Sakudí frakaso obviamente. Sakudí e demonio pone na kareda for bo bida, for bo yunan, for bo finansa den e nòmber di Hesus. Den sakudí na bo viktoria bo debilidatnan di paden, demonionan di paden i di pafó. Den e nòmber di Hesus. Te bini abo e mente meditashon matutinal, mi ta na bo e e e e aperitivo pa bo join nos aki ratu. Djis aki ratu dies ora en punto awe mei den e palabra. Mientras mi ta pone na bo disposishon numbernan di orashon bia mas, tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe 21 50. Min ke bai. Revelá bo mes, o Dios, bo presensia ta tur kos. Bo presensia ta hasi un diferensia, bo presensia. Obviamente mi ke meditá for dje buki di Filipenses na kapítulo dies, versíkulo dies pa versíkulo diestres. Filipenses nan kapítulo kuater, versíkulo dies pa diestres awe meinta. Einan nos taña nos huiswerk, nos assignment awe meinta. Preparando pa djis e palabra, e alabansa i orashon, un mainta un servisio sumamente bendishoná ku ami ke invitá niun hende pa bo no pèrdè den e nòmber di Hesus. Yes Lord. Ate aki ban wak e palabra di Dios nos pone background tin musico ta ku ta prepará e esena bo sa tin bia tin músika ku ta prepará Señor bo teme mei di nos you are here. In this place. You are here, Lord. Filipensesnan kuater versíkulo dies pa diestres. Ma mi a regosihá masha hopi den Señor. E apòstel Pablo ta bisa e iglesia na Filipos, Mi a regosihá masha hopi den Señor. E palabra regosihá, mi ta bolbe gosa den Señor. Mi ke bisa bo tin goso berdadero den Señor. Awe mi ke invitá bo bini smak i sa ku Dios ta bon. Bo sa tin kos di mi por bisa bo e, pero bo mes mester smak e. Si imaginá bo m'a purba un fruta, m'a purba un fruta. M'a bai un pais suramerikano, un fruta eksótiko di un dje paisnan ei. Pero e fruta aki no ta smak manera niun fruta ku bo a konosé promé. No ta smak manera milon, ni patia, ni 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 apelsina. E no ta smak manera niun otro. Ni manera tamarijn, e no ta zut, e no ta zür, e no ta marga, enfin. Anto mi ke purba na splika bo e ora ei kon e ta smak. Bo ta kere mi por splika bo? Bo ta kere mi por na bo e sensashon di ke ta smak? Ta bo mes mester smak e. Awe bo ta bo smak e pas, e goso, e bendishon ku tin ora bo buska Señor. E goso ku mi por splika bo ruman. Ku meimei di tormenta bo ta bo ta smile. Ku nada no ta kibra bo. E goso ei ku ta surpasá komprondementu. Tin lo punta bo, ki pasa esaki? Ta kon bin no ta kibra? Kon bin en ta wòrdu? Kon bin? Oh, Pablo ta bisa e ora ei, Awe meinta pa tur esnan ku mester di e goso aki. Mi ke invitá bo awe meinta, sigurá ku bo t'ei. Ma mi a regosihá masha hopi den Señor. Ku awor por fin boso a rebibá boso perkurashon pa mi. Di bèrdat boso ta preokupá pa mi, ma boso no tabatin oportunidat. No ku mi ta papia pasobra mi tin nesesidat, pasobra mi a siña di ta kontentu, e apòstel Pablo ta bisa, den ki sirkunstansia ku mi haña mi mes. Ora mi ta papia, mi a siña tin un goso di ta kontentu den tur, ey, bo sa kiko e men ku den tur sirkunstansia bo tin un kontentura, un goso di paden ku nada no ta kita? Oh, oh, bo ta komprende mi awe mainta? I bo a bisa ta kosnan ku bo tin di smak e kos mi mi por splika bo, e apòstel Pablo no splika bo. E un kos el a bisa, e di mi a siña biba kontentu den ki sirkunstansia ku mi haña mi, den rikesa i den pobresa, den kua sirkunstansia ku mi haña mi. I e ta bis'é asina ki wak. Mi a sa di biba humilde. Mi a sa di biba ora ku tempu tabata skars, tempu ta malu. Mi a sa di biba den e añanan di baka flaku, ku goso. Awe mi entiende ku bo tin, bo ta di bo añanan di aña di baka flaku, kos ta difisil. Awe mi ta bin smak konosé e goso di tin kontentura i pas di Dios asta meimei sirkunstansha ei. Kuminsá yama awe meinta. E di, M'a siña biba tambe den prosperidat. Ke mi Pablo di, Mi sa kiko men ora kos ta bai bon. M'a siña ta agradesido. Ma mi tin e goso ku tantu den salud komo den enfermedat, den prosperidat i atversidat, den kualke sirkunstansia mi a siña e sekreto di ta barika yen i di pasa hamber, di m'a konosé. E di, Mi sa kon biba asta ora mi barika ta yen, mi sa kon gosa, mi sa kon regosihá. Pero mi sa kon regosihá i no pèrdè mi pas, sin pèrdè mi goso, ora mi barika ta blo bashí mi tin hamber. E ta papia di hamber literal aki nan, mas siña biba, wè mente tin hendenan ku tin e difísil. Mi ta bo tambe wè mente konosé Dios dje apòstel Pablo aki. Yahweh meinta mi ke invita bo tambe bin tende palabranan, pasobra palabra di Dios no ey ay Lord help me. Mari bo por comprende ki palabra di Dios ta bisa. Señor mi palabra ku ta sali for mi boka nos ta dis instrumento, nos ta instrumento, nos ta e hermen ku Dios ta usa. Pero el a bisa obviamente e palabra ku sali mi boka no ta bolbe bèk bashí serka mi. E sirbidó aki, mi no ta papia n'e pueblo di Señor, no papia ku mi mes promé. I Señor ta konfirmá na bo, ta ami a papia. Dios ta revelá su mes. I awe mi tin un revelashon pa bo. E di, M'a siña biba den tur sirkunstansia, den barika yen. M'a siña biba den hamber. M'a siña kon biba ku goso i pas tantu den abundansia komo ora mi ta pasa nesesidat. M'a siña biba, m'a siña deal ku ku luto, pero ora yu nanse. I ora ei e ta bisa, e ku e di ora e ta bisa, Pasobra tur kos mi por den Cristo kende a duna mi fortalesa. Kende e sekreto we meinta pa bo no kibra. E sekreto pa bo siña biba den tristesa, den soledat. E tristesa pa we meinta manera Pablo ta bisa un otro kaminda, mi tabata primi di tur banda, pero mi no keda plachá. E di mi no ta mira salida, pero mi no desesperá. Mi tabata tumbá abou, pero no destruí, paso tur kos mi por den Cristo. Awe mi ainda ta bisa yamada hendenan ku bisa, Señor, duna mi e fortalesa ei, paso bo tene difísil. Bo ta primí di tur banda. Bo no ta mira salida. Bo ta tumbá abou. Anto bo sa speshal ora bo biba e banda negativo, e hamber, e tristesa, e doló, bo tin un tendensha pasobra mi ta fásil alabá Dios, ta kontentu ora bo ta den banda di barika yen, bo den banda di abundansia, ma ora kos bòltu, awe mi ta papia hende ku kosnan bòltu den bo bida, kosnan a bòltu, ya no tin goso, no tin pas. En bes di tristesa, en bes di alegria, tristesa. En bes di komprondementu, mal komprondementu. Bo soñonan ta bashá na suela bou tumbá. Pero awe ki bisa bo tur kos bo por den Cristo ku na bo fortalesa. Akaso tin algu imposibel pa Jehová? I awe ki papia fortalesa den bo bida. Awe ke bisa bo e kandela aki no ta bai kima bo. Bo ta wòrdu tirá den e fòrnu di kandela shete bia mas kayente. Anto e Dios ku a libra e tres hóben hebreonan ei, e ta bo Dios. Lo bo pasa den riunan turbulento, e Dios ku a sera boka di leonnan. O e Dios ei bo ta sirbi awe mainta. O awe ke bisa bo tur kos bo por pa medio di mi. E sekreto pa siña biba, pa bo no pèrdè bo goso, pa bo no pèrdè bo pas, pa bo no pèrdè bo kabes tin bia, pa bo no kai den desesperashon, kai den strès. Ora bo sa ku den bo tin poder depositá, pasobra e presensha di Dios, e presensha di Spiritu Santu, di boso risibí poder ora Spiritu Santu bira pa boso. Yahweh meinta E sala ki ta bira sala di poder den e ora di poder. Awe mei ta bin ricibi. Nos ta cay Kolonel Kai Winkel core for di Marinier for di Gosieweg pa Marinier pa Marinier Kazerne. Prome cu Marinier Kazerne bo ta tin dos katrol drenta man drechi bin. Tin lugar pa bo tambe. Nos a di mas stoel pasobra sala ya aye nos a di mas stoel. Ya pasando mas di capacidad di shen di pico hende bo ta mas cu welcome. Dios bendiciona e obra aki. Señor ta haciendo cosnan simplemente maravilloso surpasando nos mes expectativanan. Mi ta invita bo awe meinta. Bisa, Señor, ta mi. Mi mester di bo forsa, oh Dios. Di berdad, Señor, mi tin mester di forsa di bin di bo awe meinta. Mi ta primi di tur banda, Señor. Mi ta paso pa otro bisa, mi ta primi di tur banda. Mi ta den un pos, mi no ta mira salida, i mi ta na punto di desesperá. Mi ta na punto di pensa ku mi ta plechá. Mi a wòrdu alkansá pa flecha, mi ta tumbá abou i mi a pensa mi no por lanta. Pero awe ke bisa bo si bo por. Paso tur kos bo por den Kristu ku ta duna bo fortalesa. Awe meinta débil manera bo ta. Preokupá manera bo ta, anshá manera bo ta, kisa ku pregunta sin kontesta, lanta bo bini sentro di poder i risibí awe den e nòmber di Hesus poder pa bo ta mas ku vensedor. Mi ta warda bo, ruman. Señor tin palabra pa bo meinta. Anto sin fe ta imposibel agradá Dios. Sin fe ta imposibel. I sin fe lo bo no mira e obranan di Dios. Lo bo no mira maravianan di Dios. Pero fe ta mas ku un palabra. Fe ta un akshon. Dios ta papia, bo ta respondé. E di ku e hòmber bai Siloam, lo bo bin ta mira. E hòmber a disidí, anke ta siegu, manera e ta, el a bai Siloam. El a bin ta mira. Ata e Siloam pa bo bin ta mira bo e meinta. Ata e Siloam pa bo haña fortalesa, forsa renobá bo e meinta. Sala Ministerio Ora di Poder na Radio Delta. Mi ta warda bo. Dios bendiciona bo. Pero nos a bin liñanan di telefòn pende ku bou di nun sirkunstansha por yega bo e meinta. Pero mene Apòstel Pablo, bo ta pasando situashonnan difísil i bo ta sinti bo no tin forsa mas, luchando kontra malesa, luchando kontra inhustisia, manera Pablo a bisa, luchando kontra hamber, miseria, depreshon. I bo ta sinti bo forsa ta kabando. I bo no punto na entregá na derota i frakaso numa. Awe ke bisa bo, Mi ke duna bo forsa renobá. Bo ta bai bula bai ariba manera águila. Mester bo pianan fuerte. Si bo ta e persona awe mente yama e numbernan tres bia ocho bisa Señor, mi forsa pa lucha ta kabando. Mi no por mas Señor. Awe bisa bo tur kos bo por. Sí, mi sekreto ta ora ami duna bo mi fortalesa. Ken bo ta awe bisa mi forsa ta kabando. Señor kasi mi no por mas. Yama e dos numbernan di orashon awe mainta. Yama e numbernan tres bia ocho sero un binti, tres bia ocho sero un binti i tambe ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Oe meinta, mi ta tuma algun yamada di persona ku bisa mi, pasobra nos tempu ta kòrta ku Jesus ta bai kuminsá ku bisa, Ruman, resa pa mi, Señor, mi forsa mi ta kabando. Señor, mi fortalesa ta kabando. Señor, mi no por mas. Awe ku bisa bo si bo por, pasobra mi ta bita bo fortalesa. With a strength not your own. Lo bo bisa na final, si no tabata pa Señor, lo mi ta perdí, lo mi ta plechá. Pero awe ke bisa bo, tur kos bo por den Cristo. Mi ta ku un blachi, mi tuma nomber di hende ku ta bisando ku bo forsa ta kabando. I bo a entrega e kas bisando mi no por mas, pero awe ke bisa bo, si bo por, pasobra mi ta bay ta bo fortalesa den e nomber di Jesus. Oh Señor, awe mei ta move in this place, Lord. Si Señor. Si Señor. Move, have your way in this place, Lord. E kantika lo mas bisa, ora mi no por mas. Ora bo sinti bo no por mas. Bo for, aña kuminsá pa ya bo forsa kaba. Bo forsa finansiero a kaba. Bo forsa pa sigui lucha a kaba. Bo forsa pa Oh, amen, Señor. Bo forsa pa no kibra a kaba. Bo forsa pa sigui batayá a kaba. I a bisa, Señor, mi forsa ta kabando, Dios. Pero awe mi hende bisa bo si bo por. Bo ta primi di tur banda, pero mi ke pa bo sa bo no ta plachá. Bo no ta mira salida, Señor bisa, mi sa bo den un pos. Pero mi ta na kaminda pa saka bo. Pero mi mente sali bo bin bin risibi fortalesa for dje Palabra di Dios, mi ruman. E Palabra di Dios bin fortifiká bo, mi mente. Awe ki bisa mi ta bin alantá bo, ruman. Tres bia ocho ser un bindi tur persona ku bo forsa ta kabando. Bo forsa pa lucha ta kabando. Pablo bisa ami si ta ta kontentu, pero abo ta bisa ami si no ta kontentu, Pablo. Abo siña ta kontentu pa bo regosihá den tristesa, den malesa, den abundansia, pero ami no. Mi si ta kibrando, mi ta sufriendo. I di bo e sekreto ta esaki, Mi fortalesa no ta bin di hende. Lo mi halsa mi wowo na e serunan. Di unda mi yudansa ta bin? Mi yudansa bin for di Jehová. Nada ta imposibel pa Jehová. Yama bo e mente, esnan kansá i kargá. Esnan ku ta bisa mi no tin forsa mas pa lucha inhustisia, pa lucha ku e malesa, pa lucha ku e yunan, pa lucha pa tene matrimonio, pareha aki huntu. Mi no tin forsa mas pa konvensé. Mi forsa spiritual pa sigui kere. Oh, awe meinta, ruman, bin. Bin den akshon di fe. Cerbero mester bo buskeda. Mi ta kohe blachi pa mi tuma disa algu nomber live kòrtiku paso Señor a bin parti forsa awe meinta. E bera number un bia mas ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho sero un binti. Awe mi no duda pa yama e number ocho, tuma nota di e number ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Abo di sinti ruman mi forsa ta kabando. E apòstel Pablo si tabata sa di bisa mas siña di ta kontentu i regosihá den tur sirkunstansia. Pasobra el a deskubrí e di pasobra tur kos mi por. Mi por biba den tur sirkunstansia ku bon notisia i mal notisia. Mi por biba den tempu di pas i tempu di guera. Mi por biba den barika yen pasobra mi a deskubrí ku mi fortalesa ta bin for di Señor. Yahweh mi a tune bisa pero mi ruman mi ta sinti dificil. Mi forsa pa lucha, mi forsa pa carga, mi forsa pa wanta ta cabando. Mi forsa pa vence obstaculo ta cabando. Mi forsa pa mi no entrega ta cabando. Awe Señor na mi bo fortalesa. Yama e ruman awe mente, no duda pa yama. Tres bia ocho bisa Señor na mi forsa renoba awe mente, na mi forsa nobo. Yama e number tres bia ocho sero un binti i na momento ku yama ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Pero awe mente mi ke resa pa hendenan ku bisa simplemente ruman ta mi, mi forsa ta kabando. Bo bisa Señor duna mi forsa renobá pa mi tambe por vense tur kos manera apòstel Pablo. Pa e persona ei mi ta manda un live awe mainta tres bia ocho sero dos sero sero. A bisa Señor duna mi forsa renobá. E di pidi mi, Lo bo halsa bo wowo na e selo i no bo yudansa ta bin. Awe Pablo ke bisa bo e sekreto ta mas siña biba, mas siña, pasobra mas siña e mi fortalesa di Señor. Pero awe mi tin un hende bisa, Ruman, mi forsa ta kabando. O Dios, duna mi forsa renobá. Hasi orashon poderoso aki. Yama e number tres bia ocho. Bo por konta e ruman den ki arma si di fortalesa awe mainta. Yama e ruman na ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho sero un binti. Mester ku awor ke bai live, ke bai bibu bibu, bisa Señor pasobra bo no tin tempu mas. Duna mi forsa renobá. Yama mi na tres bia ocho sero dos sero sero òf tres bia ocho sero un sinkuenta i sinku. I awe nos no ta resa e Dios di fortalesa, e Dios ku ke bisa bo si bo por. No tin nada imposibel pa Jehová. Yama mi na tres bia ocho, sero dos sero sero pa bai live awe mainta. E no mester di e forsa renobá awe mainta den nomber di Jesus. Alright, si, tres bia ocho, sero dos sero sero. Rápido, mi dis bo nomber. Dis bo nomber, Señor sa bo lucha awe mainta. El a mira bo den ki situacion bo ta. Dis bo nomber. Bo prome nomber mester bo ke, of cualke nomber cu bo ke awe mainta. Pa forsa renoba y nos lo reza den nomber di Jesus. Señor bin interveni awe mainta. Un biaha mas, e numbernan tres bia ocho, sero un binti y ocho seis nuebe, binti un sinkuenta. Pero esnan ku bisa biba awe mainta ruman, resa pa mi. Pa Señor duna mi forsa renobá. Pasobra mi mannan ta bahando, mi forsa ta kabando pa sigui lucha. E apòstel Pablo a bisa, M'a siña biba den tur sirkunstansia. Pero mi sirkunstansha si ruman mi no sa kon. M'a kansa. Òf mi ta kansa, mi man ta bahando. Awe mi ke resa pa bo. Awe mi ke resa pa bo. Awe bisa, Señor, duna mi forsa renobá e aña aki, Señor. E no a bisa bo, mi a bin proklamá libertat n'e katibunan, un aña agradabel. Yama mi live awe mi mi tin dies sinku minuut yama rapidamente awor tres bia ocho asina bai live dies bo nomber tres bia ocho sero dos sero sero of tres bia ocho sero un sinkuenta i sinku ok tres bia ocho sero dos sero sero of tres bia ocho sero un 55 Mi ta alabá bo, Señor, awe meinta. No duda awe meinta, Señor a incliná su orea na bo. E grito ei, Señor, mi tin mester di bo. Señor, mi forsa ta cabando. E no ta neglish'é. Laga mi ripití un bia mas. E grito ei, Maestro, salba mi. Ta kòrda ora Pedro tabata sink, e no tin forsa mas pa lucha kontra e bientu. E di, Señor, Señor, un ta duel pa ku bo ta peresé. Señor, salba mi. Duna mi forsa renobá. Ken bo ta awe mei? Laga mi resa pa bo awe mei. Ta tres bia ocho, sero dos, sero sero. Òf tres bia ocho, sero un, sinkuenta i sinku. No duda pa yama awe mei ta. Mi ke resa bo tin forsa renobá awe meinta. Enan ku no, ma si bo por yega, yega ruman awe meinta. Nos a pasa un djis spesal kaminda tur kos ta kuminsá. Yes, Lord. Sí, nos a disposishon obviamente biamas tres bia ocho, sero un binti, bo a oferta obviamente ki ruman libremente. I bo bai oferta tambe na e number ocho seis nuebe, 21 50. Mi ta tuma dis sinku, algun nomber di hende ki bai live i sa mi simplemente Señor. Duna mi forsa renobá. Awe mente tema ta si bo por. Paso pa Jehová nada ta imposibel. Bo pidi e forsa awe mainta. Señor, mi forsa ta kabando, pero renobá mi forsa awe mainta. Pa sigui lucha, pa sigui triunfá. Ken bo ta awe mainta nos ke resa pa bo. Tres bia ocho, sero dos, sero sero bai live awe mainta. Of tres bia ocho, sero un, 55. Mi ke invita bo e meinta, mi sa kita e problema pero mi mes yama na e number tres bia ocho sero dos ses sero bo ta ke no ta den servisio, mi sa kita e problema ke nan ora ki si. Dus mi ta yama na e number berdad mi ta mi ta bini sorprende mi mi sa ku hopi hende ta ta pendiente pa nan petishon di orashon pero pa un of otro motibu mi ta markando e numbernan tres bia ocho sero dos sero sero. Mi ta tende ku e number ta bisa bo e number no ta den serbishi. Oh, esaki si mi ta komprende. Ok, laga nos pon aki ta pasando kinan. Si, tin mas persona ta bisando nos ku e number ta bisa bo ta e no ta den serbishi. Ma notabel ta mi hinsa telefon, mi hinsa telefon si mi tin keystone. Oh. Obviamente rapidamente ora dunda bo nomber na telefon nan tres bia ocho bis'é ku bo no por a logra drenta live. Nos wak tres bia ocho. Nos a tuma. Oh, no. No, lamentablemente berdad, niun dje dos tumbanan cu nos yama tres bia ocho sero dos sero sero of tres bia ocho sero un cincuenta y cinco ta bisando e no ta den servishi. Nos checke mesora wak kico ta e problema. Si ta ayera tardi nos usa nan, dus ban wak ta e problema obviamente. Oh Dios, p'esey cu mas rason obviamente yama e numbernan ora e ocho seis nuebe binti un cincuenta. Of bini awe meinta. Tin bia Dios su manera e ke bisa bo kisas awe bo tin di yama. Awe bo tin di bai pa bo haña forsa renobá. Bo sa tin bia tin bia Señor Dios ta Dios ha. Dios ta Dios su Señor awe meinta move den e lugar aki. Nos debe prepara pa nos pasa p'e There's going to sala. be a release of the supernatural right now. The Holy Spirit is about to move in this place like never before. The power of God is about to touch you like never before. The power of God is about to heal you like never before. Wherever you are, just lift up your voice and just bless the name of Jesus wherever you are. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural. Oh, you are God. Dios bendiciona bo awe meinta pa tur esnan cu lo a yama dis bisa Señor duna mi forsa renoba pero bo no a logra a traves dje number tres bia ocho tres bia ocho sero dos sero sero of tres bia ocho sero un scuenta y cinco awe yama en dos number aki den momento bisa ruman simplemente tami mi mester di forsa renoba dis yame duna bo nomber nos resa pa bo awe meinta yama ocho seis nuebe. Ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tambe tres bia ocho sero un binti. Aparte mi e dos tubonan si ta funshonando, tres bia ocho sero un binti i tambe ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Yama rapidamente bisa Tami ta yama live awe men ta simplemente Tami. Mi ta mester di forsa renobá. Nos ta preparando pa nos pasa p'e sala. Dios bendiciona bo hermenta. Don't miss the blessing. No perde bendicion cu Dios tin pa bo hermenta. Nos ta warda bo. Everybody sing it now, say you are Elohim, yeah. There's a release of the supernatural power right now. Oh, sing it again. You are God. You are God. Elohim. Ancient of days. Everybody sing it. Sing it. Come on, sing it again. Say you are God. Say Elohim, yeah. Ancient of days, yeah. Ancient of Days. Oh, Ancient of Days. Reign. Put your hands together for Jesus. My soul says yes, says yes, say yes. My soul says yes, says yes to your will. Come on, do you know it? Just sing it with me. My soul says Says yes, says yes. My soul says yes, says yes. Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me how to know your ways. Can I take it again? Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me to know your way. Whatever it takes, whenever you want, what moment you choose, whatever you plan, oh my Lord, let your will be done in me. So be my guide and be my light, Be my way, be my will. Oh my Lord, ah, please lay up. Let me take it again. So be my light and be my guide, be my way, be my will. Oh my Lord.